Ing tutuking programa, mituringan yang rated PG. Kailangan ing patnube at gabe ding pengari para karing kayanakan a manalbe. 14 a sinambut a kandidato king Pampanga, suspendidu ing proklamasyon. Agpang king Comelec, e malyaring milukluk king pwestu anggat e sinambut king kasu. Kapitan Patio, binida reng programang ipatupad king Barangay Dolores, Syudad San Fernando. Pepasalamat kareng kabarangay at kareng personalidad a sinaup king kayang kampanya. Angeles City, kinilalang child-friendly LGU. Pegmaragul reng programa para kareng anak. Tarlac Provincial Government, penimunan ing First Luzon Art Fair. Binida ing talentu da reng kabalen artists. Mayap a oras, kabalen. Kayantabe ing mabilug a pwersa ning One Media TV 44 Pampanga, mabie la reng makapanaun at lokal a istoryang dapat yung abalu, kapamilatan ning garantisadu, kumpletu, ampong balanseng impormasyon. Oreni pu reng balitang mekalap kilub ning paruminggu. Yaku pu i Benny Ginto, at iti ing News Force Pampanga. Bista't man sinambut king barangay at Sangguniang Kabataan elections, suspendidu pa murin ing proklamasyun da reng 17 kandidatu keti king Pampanga. Ayni ing report nang Patricia Mamangun. Agpang king Commission on Elections o Comelec, maabut la king 101 reng kandidatung sinambut king milabas a Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE 2023, pero ali matagumpeng meproklama. Agpang king komisyun, mesuspending proklamasyun da reng sinambut a kandidatu pauli ning arapan a disqualification cases dikil kareng miyayaliwang sangkan, kalupa ning vote buying, premature campaigning, at illegal campaigning. Keti king Central Luzon, 34 la reng kandidatung tinanggap notice of suspension of proclamation. 14 kareti, menibatan king Pampanga. Agpang kang Attorney Elmo Duque, ing Assistant Regional Director ning Comelec Region 3, kabibilangan la reti ning apat a barangay kapitan, metung a barangay kagawad, aduang SK chairperson, at pitung SK kagawad. Ibig sabihin, hindi na yan makakaupo hanggat hindi nadidesisyonan ang kaso nila sa dibisyon na nag-issue ng order sa suspension ng kanilang proclamation. Ngayon, kung ang desisyon ay favorable sa kanila na hindi sila diskwalipikado dahil mahina yung ebidensya, sila ay maiproproklama. Okay? Upon motion for the lifting up of the order of suspension. E la pa mu kanu makalukluk reng sinambut a kandidatu anggat e la sasambut king korte a posibleng manikpa king Korte Suprema. Kung matatalo sila, ibig sabihin, kailangan nilang mag-motion for reconsideration para i-decide ng en banc. At pag ganun pa rin ang desisyon ng en banc, they have to go to the Supreme Court. E na naman pepalwal ning Comelec Region 3 reng lagyu da reng kandidatung ating disqualification cases anggat balaus pa murin ing prosesu ning kasu. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Matula nang pepasyag ning Police Regional Office 3 na generally peaceful at alang mitalang election-related violence king mabilug a Central Luzon king milabas a barangay at Sangguniang Kabataan elections. Ayni ing report nang Patricia Mamangun. Matigi kaseguridad ing petupad da reng miyembru ning Philippine National Police, kasanmetung ing Armed Forces of the Philippines, inya payapa yang milabas ing Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE 2023. Agpang kang Police Major Eileen Royce Stanger, ing Regional Public Information Officer ning Police Regional Office 3, alang mitalang election-related violence king milabas pamung alalan. Ang ating ano, naging ano natin, outcome ng election natin is generally peaceful naman with no related election incidents ang naano natin. So, salamat din sa pakikipagtulungan ng lahat ng mga partner agencies ng ating kapulisan, ang COMELEC, AFP, Coast Guard, BFP, at ang iba pa po, pati po yung mga force multipliers din po natin and advocacy groups na tumulong po para po maging successful po yung conduct ng ating elections. Inutus na kanung Police Brigadier General Jose Hidalgo, ing Regional Director ning PRO 3, na tutukan ing pamagbante kareng presinto at nung mitutukian la reng guidelines a tikda ning Commission on Elections. Samantala, kasadu na mu naman ing preparasyun ning PNP para king daun nung nukarin 4,000 police personnel la reng mi-deploy kareng miyayaliwang sementeryu at transport terminals katuklu ning October 1 angga king bengi ning November 2, bang siguraduan ing kaligtasan da reng memalen. Maabut naman king libung pulis la reng makaposisyun king motorist assistance centers a magsilbi bilang road safety marshals king dane da reng manimunang highway at dalan king Central Luzon. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Manyaus yang pamisan metung ing mialal a barangay kapitan ning Dolores, Ciudad San Fernando, a i Kapitan Alan Pacho. Nung nukarin, siniguradu na niti na dire-diretsu ing obra at programa para kareng kabaryu. Ayan ing report nang Patricia Mamangun. Apat a aldo kayaring sinambut king Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE 2023, atupan ne ning news team i Kapitan Alan Pacho king Barangay Hall ning Dolores king Ciudad San Fernando ngening abak ning Biyernes, November 3. Agpang kang Kapitan, nyari na ing alalan at kailangan na kanung mag-obra para kareng memaryu. Kaya pu sabi ku kaya kung Marilyn, talagang visibility ku king barangay. Panay yang atyu nya, nagpina kung bagya, atin lang naus pipirman, minta ku barangay mag-obra na. Siyempre, yari ning eleksyon, e, one day ang eleksyon. Ngeni, yari na, o, back to work. King botong 4,820, simbut neng Pacho i dating Barangay Captain Melchor Caluag, a menikuang 4,586 a puntos. Manwala i Kapitan Pacho na ikitan da reng memaryu Dolores ing kayang pegobran kilub ning 15 bulan manibat inyang milukluk yang antimo kapitan. Sige, deng pamagobyernu ta king barangay. Nya siguru reng tau, mekaikarelate, plus factor na la mu reta pin sinaup, kaybat deng mengadi para king katagumpe tamu keng eleksyon a ini. Pasalamat ku pu kekayu, reta 4,820 binoto at menwala kanaku. Dakal pung dakal a salamat kekayu. At detang tau atyu king gulut, banggitan ku naman pu siguru, nung pwede lang banggitan, i Boss Tam Beltran, kareng pung i tatay, i nanay, i Gob, malagu la pung bage king pamanyaup da, uling siguru manwala la ketang kakayanan tamu, kaya itamu sinuportan da. Ginarantian nang Kapitan Pacho na dire-diretsu na ing programa at proyektong makaparikil kareng memalen king Barangay Dolores. O, deta pengaku ta pu, deta pung kekatamung pagbasurang metung, atyu ne, dintang ne, itang service tamung ban, dintang ne, kaybat itang edukasyun, magbag-start na pu kanyan, ing kekatamung libu-libung scholar, pengaku tamu karing kekatang kabaryu, ing basura, kaybat ing pung peace and order keti king kekatang barangay. Sana pu, king mga datang a banua, nung kayan pa, itang kekatang barangay hall, sasabian ku kanita, sana mabigyan na pung katuparan. Manyaus yang pamisasan metung i Kap kareng kayang kaparang kinandidatu king milabas a alalan. Kaluguran ta naman din, e la lua, kumpare ta la, pilan ku la ring banuang kayabe, o neng ita mu pin mipaintagun, milaban kami keng politika. Pero, sabi ku pin pu paulit-ulit, Ing politika one day ya mu, kaybat na pu nini, mikakaluguran at mikakapatad tamu pasibayu. Samantala, kawani kang Kapitan Patio, sinambut naman para barangay kagawad ning Dolores, dina Kagawad Allen Mendoza, Mark Pineda, Reggie Paras, Raymond Paras, Net Busalpa, Edison Bondoc, at Jeffrey Mendoza, kabang SK chairperson naman i Ethan Ramos. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Kekayu lang antabayanan. Angeles City, kinilalang child-friendly LGU. Pegmaragul reng programa para kareng anak. Tarlac Provincial Government, penimunan ing First Luzon Art Fair. Binida ing talentu da reng kabalen artists. Kabalen, ngening mamanuran, kailangan tamung pane makasadya. Oreti reng kailangan tamu ngening kauran. Isadya la reng emergency light. Mas masanting nung atin tamung emergency light a fully charged, bang atin tamung agamit a sulu nung sakaling matda ing kuryenti. Isadya ya naman ing de-bateryang radyo. Maulagang atin tamung transistor radio a de-baterya, bang manatili tamung ating impormasyun ibat kareng mikiupaya. King makanining paralan, pane tamung updated at ligtas king posibling peligro. I-save ya naman ing hotline number ning SFELAPCO king numerung 045-961-2727. Keti rin malyaring maus at mag-report nanumang problema a mikikaugnayan king serbisyu ning kekatamung kuryenti. Manatili mu namang makabante king official Facebook page ning SFELAPCO bang updated kareng maulagang anunsyu ampong power-related advisories. King SFELAPCO, mabilis ing aksyun, de kalidad ing serbisyu. Rank 14 ing Angeles City king mabilug a Central Luzon bilang child-friendly local government unit pauli ning programang yampang na para kareng kayanakan. Ani report nang Patricia Mamangun. Tinanggap ya ing City Government ning Angeles City lalam ning lideratu nang Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. king 2022 Seal of Child-Friendly Local Governance lalam ning Child-Friendly Local Governance Audit. Menikwa yang 92.46% rating ing syudad king mesabing audit ranking nung nukarin mipuestu iting ka-14 kareng anggang local government units king Central Luzon. Metung ya kanung patune iti na kabilang kareng prayoridad ning administrasyun nang Mayor Lazatin ing kabilyan da reng anak. Inyang 2019, inumpisa na lang Lazatin reng miyayaliwang outreach operations para kareng alang tuknangan a kayanakan king syudad bang adinan lang disenteng bale reng street children. Pesiknangan mu naman inyang 2022 ing kampanya a labanan ing pamamalimus da reng anak king syudad. Panalakaran ning alkalde na alang anak a malakwan karas king edukasyun nung nukarin yayampang ning city government ing libreng school supplies, sapatos at uniporme kareng public school students ampong daycare learners king syudad. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Kayari ning mapayapang alalan para barangay at Sangguniang Kabataan, pegmaragul ning Police Regional Office 3 na organisadu ya naman ing milabas a daun. Ani report nang Patricia Mamangun. Payapa yang midaun ing pamagmasusi king Daun o All Saints Day ngening banua, agpang king Police Regional Office 3 o PRO 3, a pamuntukan nang Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr. Agpang king Regional Director, resulta ya kanu iti king maranung pamagsadya da reng kapulisan a linatag da reng anggang PNP units ning PRO 3, bang siguraduan ing kaligtasan da reng motorista, commuters at ing publiku. 4,000 PNP personnel la reng mi-deploy king mabilug a Central Luzon bilang road safety marshals bang magmandu kareng miyayaliwang police assistance centers and police hubs a telakad kareng manimunang dalan, partikular na kareng ingress at egress points king NLEX, SCTEX at TPLEX, bang antabayanan la reng motoristang magbiyahe papunta kareng probinsya at reng pabalik king Manila, bang pasibayung magobra ngening Biyernes, November 3. Pauli ning matigik a seguridad at istriktung inspeksyun kareng lulub kareng sementeryu, akumpiska da reng pulis king Central Luzon reng 32 bladed weapons, 11 alcoholic beverages, six karaoke video systems, at aduang baraha. Ginarantya na naman ning Police Regional Office 3 na apatupad ing peace and order kareng anggang sementeryu at Cabo Santo king Region 3 angga king mapupus ya ing November 2. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Meging kumbinyenti naman para kareng pilan tamung kabalen a PWD o persons with disability ing pamagboto kening milabas barangay at sangguniang elections. Ayni report nang Patricia Mamangun. Alas 10 ning abak ngening Lunes, October 23, minta ne king Bulaon Elementary School king Syudad San Fernando i Edward Caule kabang sake ning kayang electric wheelchair. Maswelu ing kabalen a PWD o person with disability na meging masalese at kumbinyenti ing kayang pamagboto uling e na na kailangan manikpang eran. Keti king covered court ya mismu iti mekapagboto. Agpang kang Edward Caule, sistematiku ya kanu ing aranasan a alalan ngening barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE 2023. E ya naman kailangan pang makipagsiksikan iti kareng tau uling midinan yang prioridad king pila. Okay naman, very accommodating yung mga officers, tsaka hindi ko na kinailangang umakyat sa taas. Metung kareng pairal ning Commission on Elections o COMELEC ing mibuklat priority lane para kareng mangatua o senior citizens, persons with disability, ampo reng mabuktut. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Libutad ning alalan ngening Lunes, atin namang organisasyun ing megboluntaryu bang miyampang danum para kareng botante. Ayni ing report. Meging malualas ing panahun king mismung aldo ning alalan ngening October 30, 2023. Pero katuklu ning alas 10 ning abak, ramdam na ing mapaling aslag ning aldo. Reng miyembru ning fraternity group a Alpha Kappa Rho, libre lang mamie danum kareng daratang at meyaring botante keti king Sindalan Elementary School at king Sagin Elementary School king syudad ning San Fernando. Agpang kang Oliver Pare, ing chairman ning Alpha Kappa Rho San Fernando Supreme Council, balang eleksyun, regular da na kanung gagawan ning karelang grupu ing manampang danum kareng tau. Balang kayi pu, balang eleksyon, mamie kami pung libreng danum, sagip uhaw pu kareng gana-ganang botantes. Bantang makasaup ke pu kareng gana-ganang mawang danum. Libre pu ini, ala pung bayad. Bala pung eleksyon. Keti king Sagin Elementary School, bottled water naman ing aabut da reng frat men kareng boboto. Bali pu, paratang na ning Alpha Kappa Rho Villa Olita Chapter, ing malinis a eleksyon, kay meg-provide da pu reng kekaming grupu para mamie libre danum kareng anggang botantes. Kawani king eleksyon, boluntaryu ya namang mamie danum ing grupu, balang tuklu ing daun kareng piling sementeryu at Cabo Santo king lalawigan. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Kekayu lang antabayanan deng mangapaling balita king pamagbalik ning News Force Pampanga. Malapit na po ba tayo? Malapit na tayo, nak. Magagawa po ba yung gusto kong kwarto? Oo naman, anak. Marami tayong space doon. Wow! May mall, oh! May supermarket din pala. Oo nga eh. Nandito na lahat ng kailangan natin. Kumpleto sila dito. May swimming pool din. Daddy, I'm proud of you. Hindi ko rin naman 'to magagawa mag-isa eh. We're home na pala! Deni pa ring balitang Kapampangan. Binida ning Comelec Region 3 Assistant Regional Director Elmo Duque na alang mitalang nanumang karahasan o untoward incident king pamamuklat ning alalan king mabilug a Central Luzon. Ayni ing report nang Patricia Mamangun. Iti ing sitwasyun keti king Saguin Integrated School king Syudad San Fernando, alas 9 ning abak ngening Lunes, October 30, 2023. Agpang kang Nancy Tolentino, ing OIC head ning Saguin Integrated School, meging organisadu kanu ing prosesu ning pamagboto king eskwela at ala namang e ra pa na problema reng miyembru ning election board. Buhat po kaninang umaga, all is well po. Yung mga tao, very disciplined po sila. With all the preparations po ng school, lahat po, buhat kaninang umaga, all is well. No, yung mga pila, very good po. Yung mga electoral boards natin, hindi po sila nagkaroon ng problema as of this time po. Agpang king update nang Attorney Elmo Duque, ing Assistant Regional Director ning Commission on Elections o Comelec Region 3, as of 7:15 ning abak, reng eganaganang 2,873 a voting cluster king mabilug a Central Luzon, mibuklat na ngan para king pamagboto da reng tau. Aduang police personnel balang eskwela ing makadestinu bang magbante keti. So far, we started on time, all the 2,873 voting center natin sa 3,105 na barangays natin sa Central Luzon, lahat ay nagbukas ng alas 7 ng umaga. Lahat ng mga guro natin maglingkod, sila ay nag-report sa kanilang mga tungkulin, walang kaproblema-problema. Maswelu na mu namang belita ning Comelec officer na alang nanumang karahasan o iregularidad ing mi-report king karelang opisina. Untoward incident. Okay. Walang panggugulo. Wow. Sa mga tinatawag natin na pagdaos ng halalan natin, wala rin tayong naitala na paglalagay nila na, ay, pagbibigay nila ng mga campaign material, yung dati na kultura, sample ballot. Wala tayong ganun na naitala ngayon sa ating mga presinto kung saan dinaos ang halalan natin. Kaya very peaceful and compliant yung mga kandidato natin. So far, wala tayong natanggap na mga karahasan, election-related incidents o nagkaproblema yung mga pagbubukas natin at pagtuloy-tuloy ng halalan natin sa barangay and SK. At wala rin tayong naitala na mga tinatawag na yung dati noon, nirereklamo na nagpapamigay sila ng mga sample ballots. Kasi pinagsabihan na natin paulit-ulit na hindi nila gagawin yun dahil papaaresto natin sila. Manwala i Attorney Duque na meging epektibu ing kampanya ning komisyun lalam ning pamamuntukan nang Comelec Chairman George Garcia. I think pasasaluduhan natin ang ating chairman Garcia na nagpasimula ng ganitong gawain na kung saan namulat ang taong bayan sa dami na ng mga nireklamo, sa dami na rin ng mga lumabas na mga show cause orders at mga suspension of proclamation, nagkaroon na ngayon ng kalinawan at ang mga tao ay nagmising na hindi pala basta na pwedeng labagin ang mga batas na umiiral sa kapanahunan ng halalan. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Kekata namang silipan ing pekamumunang Luzon Art Fair a penimunan ning probinsiya ning Tarlac, king report nang Patricia Mamangun. Linutang ing talento at gelingan da ring artist ibat king Luzon, kayagnan ning pamagpasinaya king First Luzon Art Fair a pemuntukan ning Provincial Government ning Tarlac, kasanmetung ing National Commission for Culture and the Arts, a genapan keti king Bulwagang Kanlahi, Tarlac City, inyang October 28 anggang 29. Keti, mipakit ing miyayaliwang artworks da ring artist ibat king Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Cordillera Administrative Region at National Capital Region. Bagay to bring in together eight regions, no? And more than 37, the 37 provinces coming together to work para magkaroon na madala dito sa Tarlac ang kanilang mga obra, bahagi sa ating mga kababayan and from all other places coming in together here. Maraming, maraming salamat. Atyu ya naman king pamamuklat ning art exhibit i Senator Cynthia Villar, a pepakit ing suporta karing Luzon artists. Talagang ano sila, creative talaga. And we get ideas from them. Oo, sana maging successful sila lahat. Megbilib ya kanu i Tarlac Second District Representative Christian Tel Yap king world class a obra da ring artist ibat king miyayaliwang region king Luzon. Nakakamangha. Talagang napakaganda ng mga art of works ng ating mga artists mula sa buong Luzon. At nagpapasalamat kami sa suporta na binigay nila na dito ginanap ang ating art fair sa Tarlac, di ba? Nakikilala na ang Tarlac sa sining, kultura, sa arts. Dahil nakikita namin 'to isang economic driver ng aming probinsya. Sa dami ng mga turista na bumisita ngayon, puno po lahat ng aming mga hotel. So, napakaganda. So, hopefully, we wanna continue growing, investing our arts and culture para this can be a big economic driver. Binida nang Melissa Yap, ing volunteer organizer ning Luzon Art Fair 2023, a tuklu la king alus 400 artist reng mekiaduangan king programa, kabang mabut la king migit 500 artworks reng mi-display keti. Our theme is just community, just to create a stage for all of our talented artists. So we didn't put any hindrance to them joining. It's just an open call, but it's curated. So there's a panel to really vet the artworks na they're ready for an art fair like this. So yeah, meron po tayong ganong ginawang mga activities. Tinagun ya naman i Congresswoman Geraldine Roman ning First District ning Bataan. I'm very impressed at natutuwa ako naging bahagi ako ng inauguration ng kauna-unahang art fair dito sa buong Luzon. And Tarlac City is a very, very warm host, no, na nag-welcome sa lahat ng mga artista mula sa Luzon, no? And the quality of the works is really, really impressive. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Panalakaran ning News and Public Affairs Team ning One Media TV 44 Pampanga, ing adinan kayung matas a kalidad ning lokal a pamagbalita bilang panatang serbisyu karing sablang Kapampangan. Yaku pu i Benny Ginto at iti ing News Force Pampanga. Balitang tutu, king balen, susuyu. Pa, malapit na po ba tayo? Malapit na tayo, nak. Magagawa po ba yung gusto kong kwarto? Oo naman, anak. Marami tayong space doon. Wow! May mall, oh! May supermarket din pala. Oo nga eh. Nandito na lahat ng kailangan natin. Kumpleto sila dito. May swimming pool din. Daddy, I'm proud of you. Hindi ko rin naman 'to magagawa mag-isa eh. We're home na pala!